Díomh chuir agus fáilteóibh go Pháirc Mhaimín an Leitir Móir an chluthe os a gcóir amach sa chraibh seoiseach fuair na háite na bhana áiachant le na Gaeil Óga ó átha clia agus na fórne a maithir a barcinis agus iad olamh chun tús a chuir leis a chluthe ag gan cúpla neomad ach túair se agagumsa mar sin na fórne a thuaidchaíomh go tapaigh agus tasnóma le fuair na háite siad san na bhana Leitir Móir si del de puir os naon sa bháide dómh son eising ní láirta anin ní lí agus círa ní ici atá an son sa lína lán chúl dóibh. Sa lína le chúl tá grána hefrinin sinnéad ní anáin agus orla ní géad agus a lár Pháirc a roibh in neomh tá anin ní chealla agus céit ní láirta. Si bláhín ní láirta a hosnaín ag ifir de don na bhana Leitir Móir in neomh agus ar an nahad slaat tá é bhí ní túhail agus laat smut de siúd ar a glíháin heile tá Cíobháin ní hógáin. Si níamh ní láirta a hosnaín istig sa lá lína lán tosaigh agus na damta son beag Josephine ní chonéile agus Christine ní chonere gam le scéal. Agus tos na Gaeil Óga sé captain na fórne snéad ní gharcáin a hosnaín sa bháide rómh son sa lína lán chúla cabh ifir a seach tá Natasha Dogan an lán chúlaí tá úna Swinburne agus an son istig sa chúna a cabh ifir a sé beag Siobháin Duffy. An lína le chúltá Sarah Bryant, Kate Nick Andressa agus Fiona Brennan beag Fiona a cahabh gansaí ifir a dó agus a lár Pháirc a roibh tá Orla Daharty agus Ciara de Brún. Istig ar na had slatáró sin ní chéile chuir agus ar dá chlíocháin las mo a siúd tá Aisling ní una le agus Barbara ní chuna chóir agus istig sa lína lán tosaigh tá Brianna Nick Philip, Mary Butler agus Cuive Nick Fádín Nick Conall. Ach mar I chin se tá an aimsir nótála ar fad chun caide tá an ghian a tainmh ach má tá Gaeil láidir is séad a teasan an na Pháirce beag tún chuirge gan roich chéana an gluthe ní léon dát faoi son ach neidir a meisi a takeú le éon agus cíimiad a lár na Pháirce cabh na pingine ar siúl an son. Idir Josephine ní chonéile agus gandát snéad ní gharcáin agus an cumir go bhí snéad a bhid cabh na pingine an son iad a crolámh le na chéile agus cíimiad mar sin agus is tólan go méad na Gaeil Óga bheith a bol isteach a Joe báide seomar festis ansa idir Leitir Móir slú mór bailithe timpeall na Pháirce bhí an sod an gíag gluthe agus gandát beag féile caide ar siúl a gunamara an deire seachtainna sa agus den giadúir ó gábhíle san léideag tá míid filter neis ar a Comórtas agus nach beo an ruda a bheith filte ar neis. Gandát na Gaeil Óga take siad ó náir chaithir agus tagann siad go láidir na hain bbliain. Agus gandá bús goilena a gcónaí agus ná bhreáileo son an chluthe sa bhuachtain be sé dechar gandát fuair na háite á íochant leo ach gandát thuair fan na hain seansas na Gaeil Ógan san na be sé son a cahabh na gansaithe gorma agus gandát fuair na háite siad dubhas buí dahanna na háitina sa agus be sé son á chahabh i gceith naibh anna Leitir Móir. Ní fadhhain inis tús an chluthe na himireoirí a fáilt seoir os na banistóirí agus dim semach go siad scuite ar fad chun tosnú a dhéanamh ar an gluthe sa. Is cíimiad a son himireoirí maithir a Pháirc agus iad boilte ar a daobh líne iad a fáilt seoir mar bhí sa rá os na banistóirí ach mar a chloiseann si bh son socha an Gaeil is séad agus deachar seachant ón Gaeil chéana agus mo leis céal mátá sé sin i teach teasna ar an Tráchtaire ach mar I chin si bh son ar na scathláin drumpla na Pháirce i fiachant nótála ar fad an Pháirc chéin i fiachant gihíhann ar fad an gcéanna tainmh sa a gunamara agus sin is súil go mór leis an gluthe sa Comórtas Peile na Gaeltachta an réamhbhabhta na Sóisir naomh anna Leitir Móir agus na Gaeil Óga. Mar a chloiseann si bh son na fórne á léamh amach an son sí aní ní chaile a bheith a lár Pháirce i damta céit ní láthirta fuair na háite
Sgan é nachrú for an aimimníochan son níos lóhanneomh ach cíimiad is san na Gaeil Óga take seach le chéile is agus teóra gáilte go son. Se na fórna cloiste san agah cúpla harú déanta gas na Gaeil Óga ach gandát beag na hifrecha cíló agus snéirní orcáin inis agus hí bailúiseach na chalíní agus iad scuitir fad chun tús má a chur leis an ghlahansa agus sin fad scuite chun chluthe le dearbh I ghiscint an sa idir Leitir Móir an grían mar bhís rá an tainmh sa an ghae béir go bhfuil sí séide ach má sé ní dón go me sí taú léin is teasan na Pháirc níos mó naí atá an ghae cíanna is séide an sa ach gandát beag muinte na háte is súil go bíad na bhana Leitir Móir a thuarann an sfuailó is cíimiad is sunna má I dteocht lár Pháirc tá Orla Dahartí agus Ciara de Brún das na Gaeil Óga agus teachtamach an na Downton san tá na chalíní ófar an na háte siad san ána ní chealla agus céit ní láharta agus ní fadahhain inis tús an chluhan sa scandát má siachnaíon na fórna chorm díreach maríon an rain agus bhulbhteonan san ar a héine aga chlog Right for goodie an breise imreo for denno met a taobh agus gandát kicna éir Comórtas kicna éir ce bheith ann ach an chaid catteteach agus an na gháil déantan san ige an ní chealla is sin bolteisteachchan san na jo an lína lán tosig ach déanta go maihan san ige an lán take úna Swinburne úna buil na caide maihan san agus céhhaigh í seonis agus déanta go maihan san ige Orla Dahartí an brúr fad techt luas chlutheón Leitir Móir agus sellh na caidan san is gé níomh ní láharta cadíanana sí sin leisúd pas lábh seoltaisteachchan ságus seachún na bhana Leitir Móir ag siad sanna túirt faointeach I méisteach an san sa bháide I gé Christina ní chonare agus an chiaadíireacht ar scór I sinna méisteach agus cadé mar hús ag fuair an na háitin san Christina ní chonare agus báide fachta ceisiúd agus an cicamach tóca go tappaigh san agus na Gaeil Óga a meid fragra cos an seo sellh na caidan san I gé an timireoir lár Pháirc Orla Dahartí an módíireach an úsáidan san I gé Orla sin bolteisteachchan san agus fachta I gé Mary Butler pas láimhe agus fachta nasin sáinis I gé Mary Butler be sí siúd a cíine bhar túd fenspreoch agus íirecht bhaan san óbhéireach bínim amach go méid an ghae ar an chaid I gé nuair chinúnach agus is ar fóríl a chuigan íirecht san óbhéirí mar sin fanan an scór mar a bhí báide bháin fachta I gé naomhana Leitir Móir agus an maicha san le Christina ní chonare san cicamach tóca go san inis agus sellh na caidan san ige Ciara níci teastan san go aisling ní láharta agus sin builte sé ar inis go dtí snéad ní ónáin snéad a buil na caide chun cín agus an módíireach a feicáilach go má ón dáir an go dísa sellh na caidan is ige Leitir Móir agus cadíanana siad leis a glúiseacht sa tháinig báide an glúiseacht dearnach sellh na caide an san istigh I gé níomh ní láhartach deir a réiteoir go bhfuil chalíos déanta an san ar níomh agus deise ce siúd an chaid san a heola thar se trasnáin ón séir chic a bhí brunta aire agus hiochan is agus gan ach bráneomad nó mar sin I meitheas a chluthe tá puinte agus báide fachtaige fuair na háite maicha san le níomh ní láharta agus an báide gandát ó Christina ní chonare mar sin cheir a faointe idir na fórna agus sin bolteachchan san chomhfada le Orla Dahartí tá Orla feicáilach go má go dísa sin boilte suas na Pháirc ceisiúd agus suas a Pháirc a héin siad agus sellh na caide go gcónaí
Gan éon scór fachta go díosach a dtuigh athrú ar sin inis Róisí ní chéile churach dro feswa heisiúd agus léitir an ein séir ag céar níí agus chalísteantan san ar hir agus iachar seo an módíireach mar go bhfuil spásan sa gena bhana Leitir Móir ach má bhí spása chu sé sin gar amachchan sanna ag Katie na Candrasa dro fesó chétí agus a fachtar nasin sa inis ag Kate ní láharta. Hen a hen mar sin gan éon scór agus na Gaeil Óga chiad son inis $1 an útsaí Ciara de Brún. Diantach maithe sanna ag Ciara teachta gáir tá orla dahartaí mar bhí sa rá go leor an chaid feici ag orla go díosa. Chláise sibh gcónaí an ghae séad an saide Leitir Móir agus í sin builteisteach ach sin sa bháilt maithan sanna ag Idel de Pháirc. Is iarachtar faointe bhí son ní léon dát faoi son nach cha Idel a bheithnó lúiseacht rud a bhí si sa teachtamach leis an báta son. Tá orlas chalísteanta san ar orla. Serchic san trócach deachtaí a gana bhana Leitir Móir teachtamachchas agus chalísteanta go san mar sin. Serchic isteach a bheith ann. The chalíní an ard chahead. Agus a tút fens brucanis tá Mary Butler chi tamil va a va chombáide ach má se pas seolta ceisiúd agus é sin builte go háda ce agus sin immer chialhar an son ó Mary Butler agus an chiad scór don Comórtas fachta an sa I gceist na Gaeil Óga mar sin báide glán idir na fórne. Seachún na Gaeil Óga stíoch sé scór a gaim siú a chesin istig a lán na báideoir an soch batún diantan son ach tá sí take gáir a héin a ríis agus mí á cartan son leis na Gaeil Óga agus an polla buite go son ach níl an brúsa agus a dain séir glanta ach beidir go bhfuil inis agus deis igen na bhana Leitir Móir $1 bhreithúnsaí an chaid san buite chun cín chofhada le éhí ní túhel módíireach an úsáide ceisiúd ach má bhí Bhí léitige úna Swinburner sin ach selle fachtarnais igen na bhana Leitir Móir ach dro fesisteach an son agus an chaid son sláinethe an sonnaistig igen na taise daignan ach dro feswathe siúd agus sellh na caidinis ag Kate ní láharta a sin built ce chofhada le éhí ní túhel bhfuil sí siúd a tút fens beag agus má tá an íirecht son a methe ar fóríl mar sin is duine semach go bin éon chiad íirecht atá a methe ar fóríl. ó chalíní na háite agus an cic amach tapig tóca an son a co. Chunan is orla dahartaí. Annach le go dtí sa mar ged orla ní léon dát faoi son Róisín ní chéile chuirnis. Chaid fachta ceisiúd agus bhfuil deis scórálan sa I gceist na Gaeil Óga. Cad ar na mar cúil bhfuil sí sin seolta thar se trasnáin. Agus tá go dain puinte eile fachtacha. Mar sin. An facidir na fórne inis ach an dá fointe son agus Kate ní láharta inis sellh na cadi ceisiúd. Módíireach an úsáid go mion minic an sá gan bhana Leitir Móir níomh ní láharta inis í builte leis a glíháin í casa slíomháin í casa slí eile a réitóir rá ghfuil immert chalíiseach an son. Son go bhí se bháin deofií. A dhéal an chic séir son agus má dhéon tá chic séir eile géalte. Agus deiscóráil inis a cu. Christina ní chunna ré siúd ar tút fens beagach í chur sin gáíarachta ní a chéile chur ar fóríle ge for na háite. An scór a gcónaí mar a bhí hen a hen le náide dó.
Seachún na Gaeil Óga is agus seilmh na cadicas Cíban ag fádaí ní Conall pas seoltaisteach an son na cecho fada le Aisling ní an le Aisling an pas seoltaisteach cagus iad the díraig discóráil a chrathúgáibh héin agus é sin seoltaisteach Stin semach go bhfuil sé sin im heisteach sa bháide cuoinigid agus báide fachtagus na Gaeil Óga agus was script sí me ha haris a trasnáin ach haris ceann na báidóide isteach sa líontán agus hiachan is go bhfuil cailíní an ard chahar i meach chun cín héna dóir chláir a scórachas an héna ge for na háte agus beisiad breásásta leis sé deachtaníir atá diantacha an son ach thug sé tamlara an glúiseach son ach má sé thugad ar fenspreach ag stin semach go bí Daine de chúlathe na bhana Leitir Móir I lag lábhar sin ach má sé ní bheith Brianna ní Philip ní hásta lei sin ach seachún na bhana Leitir Móir bhfuil freigrach san ar máidean san sin pas le dáir a bhistechan san chofhada le ní chonare bhí ámacha bhí deisicha béidir túd fehháide ach immert hialbhar an san ó Christíne agus an chad san seolta haris a trasnáin mar sin hen a dó le hen a dó na fórna choramasa a barcí Mhaimín idir Leitir Móir mar a bhí rá má siachnaí na fórna choramasa beag déneomat da anbhreise le nimmert an sahistig an sa ar a barc agus gandát más choram a bhín siad téis an anbreise is Comórtas Cican Sara a bheith ann nach seilmh na caide an sa hanis a Mary Butler Pas láimh seoltaisteach an sanna chu a Pháirc nasin sa Mary dianta go maithacha a mó díreach an úsáideach stein séir an sod an bhana Leitir Móir ach má bhí sé sin dain séireach bhí snéad í anáin an a rúiseacht an son agus dianta go maithacha agus hiachar is spás an sa mó I Djolár Pháirc I g fuir na háite seilmh na caide an sa inis I g éhín ní túhall éhín dul le heach sin sárchasint an son os na Gaeil Óga agus dunnum amach go bí fionna brenn an son nach fioch seilmh ige fuir na háiteach sa mó díreach núsáideach san inis agus is a cuine bhar bháide háisiad ní leon át faoi son agus nuair a fuair Josephine I choníla seilmh ar a gaiide bouta san níor a feic an rás le déanamhacha ach a choise leaga leis a chaid agus a chaid san a chur seach san níontáin rud atá dianta go neafaiseacha agus hiachar sin Báide glán idir na fórne an a barcí Mhaimín an Leitir Móir agus chalís géilt an son na déir a réitóir agus brunt an son ar na Gaeil Óga necha go díreach cad a hálan son ach glúiseacht úntaach an son a gé na bhana Leitir Móir is cad é mar chríoch an son I g Josephine ní choníala Seachúnis na Gaeil Óga Mary Butler, Chawale, Muchi, Shokina Vervod, Toshi Tamalva, Mahom, Homodach Mosha, Pasle Dor of Schultestachan son, Haga Shin score led Dor of an son, Agus and Bouta son, she Kivet, Nick Fordine, Nick Conall, Daimshig, Unpointe on son. Dot na court Dodi. Na Gaeil Óga agus inis barna dráfaintir in na fórnach má sé tá sé sin fachtan san aige orla dahartí a má Djolár Pháirc a pas láimh seolta cisiúd seachún inis na bhana le ar gamis gen na Gaeil Óga iad the Gaeil Óga gánaí agus cad é mar freigra a bhacha ar a máide san dagan naimseodís puinte eile Chéistóh puinte bháin a ghaimsiú díreach glanna na ag san nach Iachar sin na cosantóirí na rúiseacht an son hir agus inis deise gen na bhana Leitir Móir dul ar a bhrethún saoach sin dro fas an son agus léite ar a nain séir an sonnaistigh bhí fion a gamiscéal Katie Nick Andressa ach chalís an son na déir a réitóir a réiteach an cainte le ceandas na himimeóidís nadidir go díreach cé atá hís an son nach an Cuma go meisi ábalta leanúnta raige fisioteachaisteach is chun cóirleis a choréire mar a chin sibh an son inis na honna de teachta seach le budéiliske das na chalíní is gandát beidir go le ré séad an so gonamarach má tá an gí an na taineh agus tá test leis an gní an cíanna mar sin beag brise beag an so again agus scór mar a bhí dó gefar na háite an dámháide san ceanna ag Christine ní chonare agus ceann eile ó Josephine ní choníala
agus cháfuointe eile aimse chugus héna tífachtaige na Gaeil Óga ó bhlá clia. Cíimiad an san cóirleis mar bhís ó rá á chur cheandas na himiróí. Le nó for a raig, na héine in na cheartarí agus seo chúninis Róisín ní chéile churig sa módíach an úsáid prebaga chaid sags pointe sin dain séireach nuair a freab na caid na Gaeil Óga, bí cinnte bhfuil tead a chuoine bhar scór an soch cad é mar chosint an son hir a cha fachta chuir a darí aracht agus inis seo chun na Gaeil Óga Mary Butler a cha numach do bhrú áchor a san agus má bhí brú áchor déir a réiteóir gur brú chalíiseach a bhí i gceist an son. Agus bhfuil sé sin seolta thar sé trasnán mí á cartan san le Mary Bhabhtaí san a chan íocht san a methir fóríl ó Butler mar sin an scór mar a bhí dó le héna tí. Agus sé son go mrúnach an saoirchiigh san mar gráidir strachad ar a dhéansaí ach de Pháirc an son leis a gicamach a cha fachtan sáinis agus Róisí ní chéile chur. Agus í sin feicálaach go maithan sa chéad le leisach an chaid fácan na diaige cecha fachtar neisice réiteóir a rágan inach chalíis an son ar cheanda imiróí na Gaeil Óga mar sin saoirchiigh brunta ar a son agus chud is mód an imirte go san inis le tí nó chead neomad an nuas ach cai séad cúpla scór a chur ar chláir na scór agus é sin builte stachan san seabaid sí sin céhfuil go rás a Mary Butler in na diaige dear go chaid san na cheimad steig agus déanta maithan san na Mary sin immer chéalhar Bhreis sí ná raibh a chaid san chun an rás an a bhuachtinte agus ris sí le chuir sí téanaíarach das steach agus híoch ná túr suas riamh ar a gaid mar má bhuain tú beidir gan an nóid tú saoirchiigh agus gandát is cic 15 méadar a bheith sos gandát leis a riamh le bell na mán má seoltar an chic sa thar se trasnáin ón talamh is fiú rá faointe. Be sé sa múlan is céochaigh suas chun eise a thógan tálón go bí Fiona Brennan. Se Fiona Brennan take seachan sa leis sin a thógan agus ceann gairid tógcha go fada le orla dahartí orla teabha le agus mátá sí teabha le chun cín tá chalíis déanta ire díreach stachan san le orla cha fachtar nasin sáinne sé ge Fiona Brennan í sin take suas ón lína lechú agus sin pas le dáramh seolta go siúd cho fada le Aisling na Conall ach cíimiad an son chalíis déanta an son ar orla dahartí agus caiigh cosint fur na háte bheith níos a bhar don go déile don ghlaithe mar tá go leor cicanna séir Gaeltachta preban sí sin na sáisteig agus bhfuil deis carháid thir tá bháilt an sonisteig i gce ídel de Pháirc beidir nach lána sí násmachta sí an chaid ar i gcéad óireacht ach má se íon sí an bhart ar a tarna íireacht agus déanta go maitha an sonnaice ní léon dát faoi son. Íoreacht eile san mhatha a methir fóríl agus is mó íoreacht atá methir fóríl an sa chéad le mar sin an scór mar a bhí dó ge fur na háte sin 8 pointe héna tí gas na cuairteoirí na Gaeil Óga agus nadidir bhfuil sé teachtas na díobse go bailach tá an gléis an láidir ní léon dát faoí sin cicamach le dáramh agus sellmh na cadinise ge ána ní cheala ána teabha le agus módíach an úsáide ceisiút cho fada le Christina ní chonare Christina bádi go dtí sa fachta ceisiú pas lábhisteach gneo sí an fes ar náis ní dheog mar é sé séan san go dtí an timreoir lár Pháirc sí siúd ána ní cheala sí siúd a hosting a glóiseacht sí siúd a chur csiach leis a glóiseacht ach má sé ní raibh dethorán Tá áine is ar fóríle chuig an éireacht san. San cicamach tócanis cho fada le Brianna, Nick Philip, Brianna. Déanta go maithe ceisiúdach an réiteóir a rá go raibh áine ní chealaigh, go raibh imirt chalíiseach ó heisiúd. Sa sa múl, Brianna Nick Philip gan aimhróga caidir a siúdach paidir bróga. Má sé níl tí sleána ó lé ach seachún chun cían inis, orla dahartí.
agus seo glóiseach maithos na Gaeil Óga agus a méid dethora an siachsa tá an chaid fósa cá ach fiachar sin sár chosan go dós. Bhí mar rágur déanta go hansan na Mary Butler níos luha nóir chiimeid sí an chaidisteach ach déanta níos a bhar fósa ag cosantóirí na háite ní thugadidir suas sin agus inis cosan atá sellh agus iad déarag dul ar bhreithúnsaíach chalís déantan san ní túhel éhí inis sí siúd a thug agus ar chiicsa agus sé sin bolteisteach sa spás an san agus í déarag níomh ní láthart a aimimsú agus í aimimse ce Christina ní chunar ach brúdíabhar a chur an son Christine agus a réitóir rá go bhfuil chalís géilte an son agus deisinis a gin Naomh Leitir Móir an chadsa a bhoga suas an Pháirc Róisín inis céile chur cadíana sí sin leis agus íirecht mór grímílte chu heisiú de Jonah tosathe cé bhfuigh sellh ar seo agus he fachta an son i gceith orla dahartaí orla a teawlathe gcónaí agus bearn oscailtós a córamach agus bhí siúrálta go bhfuil gansaí stracha an son riail buntáiste animmart a gin réitóir ach a buntáiste bhfuil deire leis níl mar Mary Butler agus tá an báide san tiltte i gceith Mary mar tá orchlathe imirice go díosa agus má é mar siach agus nimseach go raibh sibh a bhd má chin sibh críoch cho dearfach agus cho cumasach leis sin agus seachún inis for na háte na Gaeil Óga mechan cín don giadúir sa chluthe pointe idir na fórne gan feic ach denómad idir sinne agus lehama an sa iad a teáchá a gcónaí ní túhail gan éimhrún echar achar ar a siúd ach lag íirecht an san ó éhín agus an íirecht san imethe ar fórí ach cad é mar siach an san a bhí i gceith Mary Butler gan éon timppla ar is níthug sí seanstá laid de idel de Pháirc agus inis seachún na Gaeil Óga ná bhreála cúpla scóir eile aimimsú díreach riimiis lehama a sin builteisteach ach Leitir an ein séir an san a gceith an anna ní luí an chadsan builteach aice i dteo níomh ní látharta sin builte suas a chaifhatan sa i gceann timreoir lár Pháirce áine ní chealas chluthebh imirige áine go díosa béir an ormh pasan tóiste nóhain agus amachchan is agan na Gaeil Óga leis céile a chóirla dahartaí agus pe gcóirla treachtaigh maid sé a chluthesa mar tá go leordar rumpla na Pháirce feicithe ceisiúd ní léon dát faoi í hir a cabhrú an son a meas na gosantóiris sanna bhí hí tú í leis nós minic hí tú gam leis céal í leis measc na tosathe ach bhfuil líród san imethe ar fóríaltá i déad a muir cúil agus cicamach a bheith ann sé sin builteach an sanis ach de ge Brianna Nick Philip pas le dearmh an son so rí seoirla dehartaí teachtamach leis sin agus annach le go dtí imre georla a sin builteisteach inis Joe Déanta go man sanna céarna ciíach má sé tá sé buite na agus na Gaeil Ógas is sé cuioine bhar scóir atá sé táró sí ní chéile chur a fachtace a caiiltece a fachta ríise agus a me séarnis go dtí eisling nic go níla agus an glúiseachta fósa dul chun cín agus ar dedaí ar hail túrann siad fensbreoch ach sárbhlacáilinn san hir i gceith áine ní cheala agus deisinis a chu briseach Fiach go bhfuil cosantóirí an áard chathir tá sé an rúiseacht an chluthir fad agus chalís déanta an son agus is tólam go bí na taise daignan nó gam le scéal ní heach Katie na Anderson bautas agus cóirlaid se chur ar Katie ach duimse go mé sí áráid go mé sí ábalta leanúnta raig hí ardhlaáil ní léon dát faoi san níos lohan san nóir bhí na Gaeil Óga dul chun cín áine ní chealas má tá go leor do drompla na Pháirce feicithe i gceith orla dehartaí Dú amach
go bhfuil an irid céanna feice leis inis ige ána ní chealla. Róisíní chéile chuirnis agus seo ben eile ben cumasach agus a módíach an úsáidí ceisiúd agus í trochan cín a chu réiteoir rá cogur le chumin is róisín tá in numad cos céimena tóca go a Bhabhtaí agus séirche gomacha tá ann agus seachanna hap seachanna preab san agus is socha go léiríonn sé sin díobh go bhfuil drumchlan na Pháirc cruaig gomahansa ar a Leitir Móir. Se chunan is Barry Butler agus Mhaimín is agus an count sí sa ceisiú cadí anna sí lei seo agus bhfuil numcha cos céim na tóca cech dim semach gur bhís go Mary beidir go raibh ghil sí an pasan amach an son chofada le cuimhe nic fádín ní Conall ach iarcht cuimhe imthe ar fóríl mar sin an scór mar a bhí na cuairtóirí chun cín dóid sí ar chlár scóra go san dó gan Naomh anna Leitir Móir cad é mar Comórtas agus cad é mar chuimhlinn táhansa amthgain ar a Leitir Móir agus a cicamach fada tócan son agus i fachtansa a get for an na hátíí iad san na teabhfuil ó chun cín a gcónaí agus sin pas le dearbh seachas básan sa be sé seo dain séireach mar tá sé ag Christine ní chunare báide fachta ce luas a chluthe pas le dearbh seachan san agus báide eile aimse an son agus is tólam go bhí Annabel a raimsigh é sin dianta go maithacha a tháinig son ar fad ó pas tapig isteach go Christine ní chunare agus dhéon si go maihan son an pasan a cheola isteach agus is ar deire Annabel ní choníala leis ag siacha son agus fioch go bhfuil fuair na háite i mbeithe chun cín a tháinig son ar fad ó Christine ní chunare an áid pas láimh a úsáid dúsáid sin cos cheol sí sin isteach agus báide eile fachtaige fuair na háite agus níl deidir leo fósrum is le hama iad a teabhfuil leo a chu réiteoir rá ghfuil imirt chalíiseach déanta an san istigh mar sin cicamach a bheith ann. Go mis gael kick isteach agus pog sé ar isteach a bheith kick sé ar isteach pog sé ar a gumsas gan ein ráir go réin chamáin na maithir a Pháirc sanach a rís chluisi si bh gaithe san sin builte isteach be sé seo contúrteach a stiga sa cá dite go líróid te sé isteach a lán a báideoir is snéad ní gharcáin agus é sin builteach a Jo an clíhána ceisiúd seo chun na Gaeil Óga bhfuil scór eile ná an ghóbhramis le hama a sin builte isteach ó fada le Mary Butler ach léite go maithir an ein séir san na ga anna ní laí anna glanamach na caide agus seo chun inis Leitir Móir bhfuilach am leorí chun cíine go san seilmh na caidige ánaí chealaigh pas tóiste an san isteach ach má bhí sí tóiste bhí léite an san hir i g Katie na candrasa ar an ein séir agus an chaid san glantamach a ceach ní tí sin nach a methe cho fada leis an timireoir Lár Pháirc Kate ní láharta pas le dearbh isteach san na stubbar san na a chanis do chéit agus deiscórálan sa don Naomh anna Leitir Móir sin builte agus bhfuil sí an polla agus má bhfuil sí an polla thug san cabhar don Naomh anna Leitir Móir agus leis go tóig tá an iarracht san seolta harise trasnáin agus díadach rimis le hama báide glán idir na fórne ach pointe beo aimse san gefuair na háite Mary Butler inis. Semachtas na Gaeil Óga go mar a roimh. Mary a ráganta san na stig. Gan dát í tacht siar a gáire Se chun inis na Gaeil Óga Orla dahartí bearn oscailtós a gcóir san agus bhí spásacha bhí ámacha ach ní raibh an csiachacha agus an iarracht san imhead fóríl mar sin an báide san idir na fórna gcónaíach. Tá sa go luchtaíochtta na caide nach fací báide i gluthe marseach gan dát. Hartar tíómat nó mar sin le dul go le hama. A sin builteach agus cuiblint díabhar san idir Fiona Brennan agus níamh ní láharta san chaid fachta gan níamh agus sir chéic brunta agus a tóca go tappaig i ceach má tá sé tóca go tappaig tá sí sin i methe haris an taobhlíne mar sin cic taobhlíne i bheith ann das na Gaeil Óga
Cad le dearach an son agus closin sivan seoir a Tráchtaire an daibhlín a brisí a chaid agus bí olaf choní a cháánú nuair tar son agus brianan isnig Philip í siúd a teála he pasláimh a chofhada le orla dahartaí orla dearag an pasan i heola isteach má se. Is a stréich chuig an éirecht an wathe agus in is Leitir Móir agus go leor spás a sácha a má a jo Lord Pháirc agus éhín ní túhall in is. Ní túhall a teála le brú a chur a réhín pasláimh seolta san isteach agus deis gorála an sa in is. Ige áine ní chealla a chanéirecht san ó áine imhéir fóríl. Mar sin an scór mar a bhí. Báide gláán idir na fórne an sa agus sin na tanna le hama. A Bárcaí Mhaimín an sa. Agus drumchla an ghort chaidesa a fiachant nútála fad. Cíimiid, an áit nín hí na brisisce sa chluthe heileach má se na cailíní sa a dul i jo an tabar is cnéim ná bheidís, sáirí éireacht agus séna éireacht deanta gan dáir in go dísa, caid le dear a feicegan, agus is deas é iscin nuair bhíon módíirichan an úsáidecha. Mar go leordas na chluí a chiatú na leantasa, ní bhíon sumacha ach pasláimhe a rúsáid, pasláimhe in ag pasláimhe agus bhfuil is agah bhá bailithe a fiachant ar a gépar céanna. Gan éon dearibh leis scaoil leis a gaid, scaoil isteach í san agus mar háráte go mion minic gom bogan a chaid níos a tapúla ná aon daine atá a móthir a Pháirc agus má séidir leat an chaid san í heola isteach agus bheith tóiste leis na pasna isteach go dtíon lína lán tosaigh. Be tú gimmart chluthe le dearibh san agus beag na hain seans go mtha tú an chluthe céanna. Cíimiad a sanis, breanna sceádógan te gas na cailíní. Dyn siach nach fadhain inis le hama. Leanó for a raig inis cicamach a bheith ann gan lát íirecht son ó áine ní chealla a methe ar fóríl. Cíimiad a sa. Tínómat de anbhreise imreofar an sa. Náut níl an banán in echar an sa good. Leitir Móir ach se chuún inis for an na háit agus sin áirdíarcht an son. Bhí brúdí a bhar achar éhí ní tóhallach má bhí an brús an achar ní chuirs son isteach ná amachare. Agus an íarcht son a méthar se trasnáin. Agus inis bearna de cheir a faointe ar na fórne. Sóirn gur bearna de cheir a faointe athara ag tús an chluthe bhí teachtaí arúntaach déanta gas na Gaeil Óga. Bhéad le scóir eile a ghaimsú rimis le hama ní bhéidir mar sí níamh ní láirtha tá mun sellbhan na líróideach a bhilteisteach an sanna gé níamh agus sníir a bheith pas an tóiste go maithe gé níamh agus stré agus ar fóríl a héan an éirecht san. Cymach an sa inis, hógan, ige snéad ní gharcáin. Ach fiachar seo brúmíteach á chuir ige Naomh a Leitir Móir ar a gicamach agus nim semach goil tíchín déanach buirtecha. Déanta go maithan sanna ige Christina ní chonare. Séir chic buirtecha siúd, cé bhtha go rásá agus sí ní túhall. A bhhan a rásan agus go leor an gaiid feice an san ige éhín agus an réitóir a rá. Nadidir an nunam cos céimena tócice. Ach a réitóir I fiochan de ruar dóir an son agus dim semach inis nábhfuilach neomad nó mar sin dám chúte gortathe. Len nimmart an sa. A Bárcaí Mhaimín ar a Leitir Móir. Ach dro íarcht an son agus haris a taibhlín a hen son. Mar sin, man brú ar fad a tacht ó Naomh Leitir Móir. Agus gan deidir leis a brú céanna. Samach inis tá Christina chun an cic taibhlín a sa. A hógan agus sin pas le dearmh an sa agus deis scórála an sanna stig. Ige níamh ní láthirta ach má bhí deis scórála cehí inam go do bhrú á chuir ar a siúd agus é sin díreach ráte gom tá adóg séite an sa ige an réitóir agus cad é mar chiad le táimar an sa a Bárcaí Mhaimín.
Ca ciad le fíor tanmhach fad chear faointe idir na fórne beag fuair na háte breásás leis an spátas tá deanta go sunnach ní bheith na Gaeil Óga ní bheith sé san rómhórtha mar táid fósach lehansa ach gandát ní chaile semach inchuid an taxanansa lehanach YouTube TG Cahar be míad na hneis gan bhil leis an tarna le an scór ansa ige le hama na bhana Leitir Móir I tí Cahar na Gaeil Óga ó náard chahar dó a tí. Sí sin leisiún pas lábh sioltaisteach an sáige seachún na bhana Leitir Móir sé sanna túirt faointeach I méisteach an san Tá Mary Butler í tamil bha chombáide ach má se pas siolta ceisiúd agus é sin builte go hádacha agus sin ní chéile chuirnis chaid fachta ceisiúd agus bhfuil deis scórálan sa I gceas na Gaeil Óga Hadda there na mór teach cagus the diarig discorála chrathúgáibh héin agus é sin sioltaisteach stin semach go bhfuil sé sin imhéisteach sa bhána Leitir Móir bhfuil freigra chu san ar amáidean san sin pas le dar a bhisteach an san chofhada le ní chonare bhí ámacha bhí deir na hátig sa módíach núsáide go sanis agus is a cuine bhar bháide háisiad ní leandát faoi san agus nóra fuair Josephine Butler Chawale muchi seo cuine bhar bháide tá sí tamil bhamach máideach má se pas le dormh sioltaisteach an son agus sin scór son riile buntáiste animmart igen réitóid a cha buntáiste bhfuil Jerry leis níl mar Mary Butler be sé seo dain séireach mar tá sé ag Christine ní chonare báide fachta ce luas a chluthe pas le dormh isteach an son agus báide eile ein stobar san ma a chanis do chéit agus deiscórálan sa donna bhana Leitir Móir sin builte agus bhfuil sí an polla agus má bhfuil sí an banán an hechar an sa good Leitir Móir ach se chuúna níos far na háte agus sin ádaíarach an son hí brúdí a bhar achar éhí
Seanna fórne mo ar a barcaig sin olah chun tús a chur leis an tarna lehan sagus. Bhí sa mo siúil timp na parcas an lelinn an brise le hama agus teor na gaothe ábharín ahrathe. Agus má seáisí a taú le éine an sa tarna le is le man ná an áard chathair a bheith. Agus iad san cheir a fointe chun deire ach cocht na gaothe an artú is an artú agus speise mar a dúirt libh a taú le van ná an áard chathair agus an chad san cat an áirdeach má se. Níos tá a gaon gae man ná muinte na háte. Silibh na cadine sige Sibháin Ógáin. Sibháin na teabha le ach sin sár chosint san hir ach cuomh take ar gaman sige Christine ní chunare take amach a gáire agus silibh na cadine fachtaige Christine fuair sí báide si chiad le leistíad the 2 second. Dhearcht mar sin a bhíice. Ach, seachalán na báideoir a chuig agus íchar seohanis agus le dín san díomhan gae cécho láidir háisí a déirigh Mary Butler a gaimsú. Ben na báidí cúplaí iireachta me heir stré wathe an sa chiad leach gandát mar bhí rá lena tá beag tunchar mór i gan gaisa ach silibh na cadine sáinis i gán in ní chealla agus díadach mar a bhí sa chiad le go leor an gad feice sa tarna le pasan san seolta cecho fada le é bhí ní túhal. Sin builteisteach an sáinis agus chalí se le géaltan sa agus na Gaeil Óga. Cai sé a bheith cuaramach agus stócha go bí Christine ní chunare thug go machchan é seo thugant. Se agus sin builteisteach ceach lagíireacht ó Christine agus béidir tuis cór na gaothe bheith na cuine. Ach seo chuúnis Orla dahartaí a sin builtas was a gá orla agus seo chun na Gaeil Óga is agus silibh na cadine a cosún Brianna Nick Philip. Siar a chuisí sin agus módíach an úsáidí ceann na conis agus Róisíní chéile chu Róisína seol an passastechan son a díirech mar on si go mion minic an son sa tarna le an dain sér glantamach an son ige ananí luí agus deisinis a gna bhanar Leitir Móir. Bolt was a Pháirc. Agus an chuimhlinn cartan son nach a réiteoir a rágur a bláhí ní láharta. Ábharín chalíiseach a báta son. Se chunis Brianna siar a hen si chofhada le orla dahartaí agus ní le hen dáach gin imimeor cad le dáir bhí orla. Cí míad an san na réiteoir a rá bhfuil chalís géaltan san agus na Gaeil Óga neidir an gur daine na himimeoirí fáfúthe báta san. A sin bantamachchan san agus deanta go maihan san. Ige céit ní láharta silibh a bhhachtú ar a líróid ach má bhfuil si go silibh a bhhachtú ar a líróid ní raibh si chomach cíanna. Sin builtamachchan níos chomhfada le orla dahartaí. Orla machchan san chomhfada le Sarah Bryant. Se chuúnis na Gaeil Óga gan éon scór go fólach an sa tarna le. A gíimiad an sáinis agus sin sáiríarcht an son ó Róisín agus an brapáin ordathe an son istí go gets na muir cúil agus beag Róisín ní chun chóir breás Gam sé Róisín chéile chu breás ásta leis an íarcht san í caithféidir chudíag agus silibh na caide a ríisice. Agus seachún na Gaeil Óga agus de seile cos scór eile gaimsú a sin builteisteach ach an polla buailte an báta san. Agus is tólan go bí cuimhinnig fádaí ní rána le thug fénaíocht san an polla buailte. Díirech mar íon Naomh Leitir Móir an san sa chiad leach má se. Dobar san amach dofar na háte mar is thar se trasná na chuisí ach chluise se bh gaid san agus sí láidú san artú gánaí. Cíimiad a sáinis ó mega funineh a gceaffar na háte go leor chluí lenne mar te an ságus iad a gunineh cór láidir gaothe. Machanis leis na Gaeil Óga. Céití na candrasa a bhí bris amachchan san agus cé chuisí lára go rééis seach orla dahartaí seachún orla.
Í teabhfuil lethe agus sin pas le darbhaisteach an sáinis de scórála ige Mary Butler agus fachta na ige Mary Níl ach bhfuil a dain tear glanta Níl go fólach a réiteóir rá gur bhfuil pucks kicks an son Gaelte I gas na Gaeil Óga ach bhí choimeirt úntach an son agus idir diarag Mary Butler a ghaimsú rís agus táach an passan Gramaisteach nó lá dunim semach go raibh bád eile annach fanan an scór mar a bhí gan nach pointe bháin scór fachta go dtí sa Sathairn le sin fachta gas na cuairteoirí. Sin búilteisteach an sáinis agus na bhana Leitir Móir gan scór fachta go go dtí sa ach tá sé seo dain séireachta chalíní an náird chathair ach se é mar bhlocáilin san hir a cha fachta rísecha agus iad a tút fence breach agus hiachar sin an polla búilte agus mátá an polla búilte hí cheann de himiróí muintir na háite á leanún san isteach agus gan éan an ngrást os a córamach lag si doran leis an chaide Bhabhtaí agus sin báide úntach an son ó Josephine ní choníile agus hiachan is. Gan mór an déantaige fuair na háitin sa Sathairn le ach siad san na há sé faointe chun cín agus a meid tachtaí ar Lazarus an an do chalíní an áird chathair iad a teabhfuil ó chun cín a gcónaí ag seachún Mary Butler bhfuil freigra cosisiú ar a máidir san níl mar tá sár chosint diantan san hir ag an Naomh ar Leitir Móir iad san na teachtamach leis a chaidan san agus a réiteoir rá mátá sé a teachtamach leis go bhfuil numacha cos céiman ó tócacha mar sin Dát na Gaeil Óga na fearmh tá sé san áíochant le cosláán géire an san sa chiad le a bhí a cosan bhí ar chun cín bhuacha líon ó riochtach an séirchiic san tóca an son ige Mary Butler agus pointe fachta ige Mary agus ní thuca gén lag bhisneach ar chalíní an áird chathair bíisiúráilta san mar tuige siad san go bhfuil siad seo ábalta ar theachtar leis sa chluthasa Amach tóca chúg faointe mar sin do bharna idir na fórneach tá sa gin ar fad sin bhí na fiochan na chluthaí nach face sin as go leor am a fáca ach caitheis siad a bheith níos a bhar a scaoile leis a gad san na stechan san go dtí an líon a lán tosaigh Se chunis na Gaeil Óga rís agus sellad na caidan ige orla Dahartaí. Dahartaí teabhfuil lethe agus fachtar leis an sáinis ige orla níl feic sa cheanna cisiúdach báide dunim seach agus sin chalís cialmhar le géile I dunim se amach mar bhí orla I teabhfuil lethe chun cín agus dunim seach nábhacht deide leis an ruthar san ó orla go raibh an chaidsan seolta seacha líon tánacha ach de sell an sáinis ige Mary Butler pointe eile a ghaimsú cahar le dó a cúgus fágan san go bhfuil dó sé inis pointe eile ige Mary Butler so cahar sin sé faointe díag dó is sé sin rá faointe díag mar sin níl feicead ar na fórn inis ach chead a faointe Sellad na caidan san níos ige anna ní luí san cicamach garid á dógant an sa ige fuair na háite agus is socha gur nóda sin díobh se go baile ar cé chó láidir tá an ghaí an sa a gunamara an dát cí sé bh fad ag ríanna taine bheith se chunis na bhana Leitir Móir an dáscóir dear nach fata gas na Gaeil Óga sin builteisteach ach dianta go maithan san ige sin éad ní ghorcáin Sin cad le dearbh seachan san ó aisling ach fiachar sin tá lína lán chúil
Mná na háte I gimmert nó tála fad an sa Pháirc chaide. Pháirc Mhaimín an sa Leitir Móir agus seo chun Leitir Móir teachtamach leis sin tá áin í chealla. Áine teabha le módíireach an úsáid an sunnacha agus I dear géhín ní tuatha le bhaimsú agus éhín fachta an san agus chalísteanta an san éhín. Déir a réiteoir díireach téiste an chaid san a lascáil isteachchan san I dteo an líne lán tosaigh. Ach, má sé. Carta fad again réiteoir an san agus an séircic san brunta fuair na háte. Semach gofuil gáó díag nó mar sin mehan sa chiad le as gamil sciil sa tarna le. Mar sin scórna a tastáilt óbhaná an áard chathair. Ní léon dát faoi san ach an aim seo siad na pointí san. Sin tóca agus iad a díaraigh an chaid san na heola isteach a dteo ceann do thosathe pointear na háiteach má se na cuairteoirí iad san ar a chosan. Scandát na Gaeil Óga cé gur lunathe san áard chathair a táid tá go leor don bhuireann ó chunta heile timpeall na tíreags nach deasca dána idir le chéile. Nó sí máris de stack ón réachta tá mar bhainisteoir a bhí si I gimmert le ó gábhilís tídeagrí gábhilís sa 60 agus I mar bhainisteoir a gábhilís sa 90 ach se chuúna is na Gaeil Óga agus písúrálta gur a cuine bhar scór a háisiad iarracht mór graí mílteach an san seolta thar se trasnáin agus sin sár faoint an san ó cuimhe nic fádín nic Conall agus printe beo fachtacha mar sin hiachar seo ganach scór a bháinir an na fórne ach báide atá sa scór san. Ach, ná bí cappa gohfuil deire rite gohfuil rás rite an sa leis na Gaeil Óga mar bí siúrálta ná foiil. Is cíimiad an san in níos a réiteoir rá agus lucht leat san na Gaeil Óga rális a réiteoir gribh sang sa ráma san agus mach beidir go bhfuil an réiteoir iad Mary Butler tág de cercic a tapig an san sin builteach an san na goró sí ní chéile chur sí pointe beo an san ag tús an tarna le ach bhí sí tamil fadamach ó máideach an cartacha túd fens beag mar tá sí breábalta ar scór nach aimsú ní léon dát faoi san. Leitir Móir agus chluthmha imar a godísa I géhín ní tuathil ní léon dát faoi san. Chalísteant an báta san níomh ní láthirta. Dó seachtain na gcónaí ar chlár a scór agus na Gaeil Óga cethir ar chlár a scór gan dát ag fuair na háte sin sé faointe díag dó seacht sin sí faointe díag báide mar sin idir na fórne teabha le tá céit ní láthirta ach lágíoireacht an san agus deanta go maithan san istigh sa bháide das na Gaeil Óga snéad ní gharcáin teachta amach leis agus sin pas le dáramh agus í sin seolta amach an san chomh hada
Sarah Bryant for Shellver a gadach a Cailton son again or canoe get or the Daharty Shachuna van a Leitir Móir Jessica Sundollar if your hun see Munil Martha Katie Nick Andressa a son here a Carol and a cousin Tori Mashashi Carol les the cousin Tori Tashi contact to us against Carol les no tossa Roshini Hela Horinish Spas again Roshi being Kuntur to go Nigas nor Ranchi Shaw Shellver a gadagis de Shell score all the Kailin Gergam ma ach Neil and more cool sauce the Leishaneerachson agus is fórí le chuig son agus caiise a bheith níos pointála mar ní fadanis tá fáca a glog din semach beidir go bhfuil síno mit díag nó mar sin I del de poiranis leis go cumach na sin tócacha jo níomh ní láharta níomh ní láharta an son Halís boitice Camis gael serchic boitice Serchic tócacha a blocálta síos an den giad Bhabhtaí te réitóir an san go raibh an timireoir róchóngroch ach má se Halís dent an Bhabhtaí san una Swinburne mar chin sibh san na drumchla na Pháirc cadisa a gunamara a fiachant nútála fad an gíana tainmh sa hir a gunamara agus furin na háteach an cína gcónaí cara a chlár scórachas an dó seacht I gceist na Gaeil Óga ach mar bhí rá golóir ama an son agus le cór na gaotha Caróg son le orla darty and son agus hesin bolt stachanis cechofad le Bevan cadiana sí sin Derek Spás a chrohú de hen dú sí fensbruk ní anig mar tashat leanún te raig leis a glóiseach sa agus cadahug gas a sin a mehe siar agus í sin bolte go hard ach mátá sí bolte go hard ní raig sí fiúbháin fórí lagíocht an son ó barbre ní chun na chúir Shachuninis, ach, dianta go maith rís aige I del de poir an san na sig sa bháide. Shachuninis, na bhan a Leitir Móir agus ganach. Mach beidir gúil an báide san aimse go níl feice le aimse go Sathairn na le mar sin nód a gcuid go bhfuil cos an tóirí na Gaeil Óga I gimmert go agus í sin builteach is go Jo lár Pháirc agus bhfuil scór an ann tééis a glóiseachta sellh na cadi go gcónaí ach go leor imiróí hir an sanna gan bhana Leitir Móir sellh na cadin is gan timireoir lár Pháirc or le Daharty or le teabh lethe gcónaí ach falla buíos dubh os a chóir san amach a réitóir rá má dhíon fallán dhíon falla calíiseach go maith agus serchic brontara agus bíisiúráilta go bí Mary Butler a go gomachchaní seo thógant Chléimhar aige Mary agus bfuil sí sin seoltar se trasnánacha háhachail ní bheith géin dearúdar le héad imireoir nóir se cho cumas a chun san le Mary Butler ach cíimiad is go leor anna de héis I teachtasteach dus na Gaeil Óga Cíimi céá teachtamach ó bhar dúis agus cintómán san céá takeisteach se bháin Duffy réintlí a rásan rite agus is tólam go bí Ciar de Brún atá teachtamach agus nadidir cé eile go díireach nósig díomh nuair a bheitgus gom agus is tólam go bhfuil a rás rite an san aige Aisling ní conna le ach no honna de techt isteach go tubh tapig tá gom go dáinnig anna ní higín isteach an san chomh ach le nóí aigenis agus seo cheandas na honna de hen san anna ní higín agus brí an gomad a bheith fiochan dear a ghlahistinnim go dastíon wathe gomach sí héin páirte chaún agus gomach ról feicálach le fiscin tán ach seachúninis Leitir Móir dearg briseach ach tá se cho dechar san agus nadidir nílam seasta las má tomsi agus I mó bhosca ach stólam sa go bhfuil neart na gaotha go bhfuil an ghae san
Láidir go magus Mary Butler í tamalmach amach ón máideach mátáí churig sunisteach námach ar bhéirí agus inis hiach go bhfuil dóna ar chlár a scór. Sin gá gandát sé faointe do máide sé sanna sin na cúdíag agus sé faointe díag cehar. I get Naomh anna Leitir Móir masin ganach an barnas lúid na fórnas cad é mar tachtaí ar atá dianta I guess na cuartóirí híidir sé faointe chun deirean son get tús an tarna le ach má se ganadidir leis a gluthe agus cheimadidir leis agus hiach go bhfuil tora fachtacha ar sin agus ná bhreá leo an sfoí a thuirt leo agus an chláis á bhachtantar deire ach beag an na dhearcht mór grí mílteach Cíanna á chur seach leis a gceafar na háite Naomh anna Leitir Móir. Seo chuúin is Naomh anna Leitir Móir ach hiachaí tá sí breábaltar a chaid a thuirt lethe agus tá sí breábaltar chosint agus níos os chum sa háit se lech na himire a dhéanam nniuan socht amach bí seoráilta go minic cíine bhar óir le dahartaí tá sách le himirice seo chuúin is béhan Nic Philip tá sí siúd a teabha lethe seilmh na cadigónaícha anna níthe géin anna inis cadí anna sí sin leis iarach mór grímílteach a seachansa Mary Butler ach an am cinneún a chail sí seilmh Edig gaid agus deisian is again Naomh anna Leitir Móir Bíseamach leis sin ach níl mar droíarach an son agus an chad san seolta haris a trasnán agus ard faointe go dóin son agus is tólan go bhí Barbara ní chun na chúra fuair agus fiach go bhfuil na fór na chom cehar sin sé faointe díag ag fuair na háte dó a de an sa agus na Gaeil Óga sé faointe bhíar na fórne ag tús an tarna le cór na gaithe get buná bhlá clí agus seilmh na caide níos a háchtaí fósa cup sin buailte siar an sahanis anna níthe géin agus ó tháinig an amach seach ar a bar tá díanta go maithacha í lára ar a besan leis an Yoshi ní Yoshi ó Bharbre fós a teabha lethe deise cadál chun cín an sa sin buailte go háil í sin buailte go crín agus fioch go bhfuil na Gaeil Óga methe chun cín agus an seacht scór dearnach donglathe aimse cosún go dísa agus is tólam sa go bine an tarna báta beidir go bhfuil sead a methe chun cín an sach anna dí Tach an Pháirc an son agus camechin tú go dtíreach cétá takeisteach Seo chuúin is rééis na Gaeil Óga is céile a chóir le dahartaí casan sí slí amháin casan sí slí eile sleánaín sí má se agus í dút fénaíarachta agus a méid bhfuil scór an ann dofar na háite seachan a hapa deirtar lide hiar i ggéirí hiar mar nuair a freabanna líróid san bín sé dain séireach úna Swinburne inis a sin buailte cho fada le Mary Butler aice seo chuúin na Gaeil Óga agus a teachtas tá Sarah Bryant Sarah buaile na caide isteach an son go I dúine ní chorsú nach an éireacht son agus bhfuil sunna mehead fóríil tá dear na mór cúil mar sin an scór mar a bhí cehar ag fuair na háte Naomh anna Leitir Móir sin sé faointe díag dó a héíag I gceas na Gaeil Óga sin seach pointe díag mar sin an bearn na slúidir na fórnas cad é mar chublint atá le fiscint an sa a bar chaide Leitir Móir an sa trónóna in Naomh agus na Gaeil Óga a teabha leo agus nadidir in nanim dé chaile fuinmh sa a teachtas achas a cosún atá ach nuair íon an tú teachtaí ar mar sin Rihan rodí leat agus sin mar chéalhar an san ónchiic séir siar an san go orla dahartaí nes go Mary Butler agus de an ábín Mary tóiste ach má se ní raibh sí an báta san agus an níaracht san a mehead fóríil se
Ní fada háhaine agus deire an chléan sa agus an pointe san agus mar dúd, má seach naon siad chom, beg an breise gainan sa, ach séirchic bronta an san na Gaeil Óga. Ní hegéin bud sí sin chun hogan go tappaig tá ach a réiteóir rá lethe, cogur lechú mina se chalínas. Catú sin hogan tar ríis, hí si ábhdín ró happaig. Dúne agus an réiteóir beidir ach tógig Mary Butler chadamma siúl chasna inis. Ná bí chéin dáhairt a bhéir éis sibh se táchan cíine bheith lochtaíochta an áard chathir ará lethe. Agus bhfuil sí seo seolta thir se trasnána cé cuman na más sin an tína mar cúlistí an sunlam agus an bratbán árdathe agus inis an darnas an miad amach go rá faointe. Agus caithigh chalíní Leitir Móir sellh bhhachtn deide gicamach sa agus caithigh sé glúiseach tá haith éigeanta chur chun cín. Sin cicamach le deir a bhacht níl se dábalta an chaid san na smachtó agus a réiteóir inis an clibert cartan san amá agus ará ghfuil chalís géaltan san aige. Béhan. Chus a héin sead a chiachar seo agus lédín sundíh cécho láidir tá an ghaisa agus na deachreachtaí atá. I get Naomh Leitir Móir teachtamach sa le féin ach má se, níl na deachreachtaí céanna agus na Gaeil Óga siad san, a teabhaló a gcónaí túair siad fé faointe le sin buailte go háard, bhfuil sí sin buailte go crín. Cheappas héin go raibh, ach ní me an mór cúil agus is sa geisiúd atá an Pháirc is fearr an íarcht san, chua sí ar fóréil mar sin. An ráfaide san idir na fórnach drochic amach an son agus ní le an dáteach go chalíise bhí an son agus séirchic an óthe an son ige orla dahartí agus se immers chéalhar an son ó orla agus mar a bhí sará lena anna hóca leis stíl immer hága orla agus chomach chéana cécho pointálas atá Mary Butler leis na cic na saire agus hiachar sin híidir sé faointe chun deire ach hiachanis go bhfuil siad son chun cín agus báide idir na fórna dó i tídiag na buinte diag cehad i gan Naomh Leitir Móir sin sé faointe diag agus muna bhfuil daródarum níl aimse go san ach an báide an sa tarna le nadidir a pointe go beidir go raibh daródarum iniseach gan dát tháinig an báide san ónéireacht a bhfuil gona bh polle ach má sein is seachúniad agus sé seán chiaadúnsaí atá deanta go le tamil agus sellh na caide agus riamh háchtach go muthe sé sin agus sin go dtíireach a deanta go agus seachúna is na bhanda tí faointe chun deire ach hiachar sin do chosint an sun hir ach níl an dain sé glanta go fód cad í anna sead lei seo an chad san seolta seach go ó túhail agus é sin buailte seachan is go fada le Christina ní chunare í siúd a túirt fens breoch ach hiachar ríis an ré son agus bíisiúrálta amach an ghaon san lena rám gomach san seolta thir sa trasnánacha. Go réiteóir aráis, gohfuil chalíise le géilte agus ní fadahhain inis deire an chluhansa a Bárcaí Mhaimín ar a Leitir Móir. Agus seachún inis, for an na háte bhfuil freagra chusan tá báide tastáid céigean siad é sin ach sin sár chusint go deoin san hir beidir gur for an na háte lorig do chiicséireach an cinenne ceart dianta gan réiteóir agus an chaid san builteach inis seachún na Gaeil Óga uallach spás ó sa ggóir san amach ní gád ó bheith sellbh chimead ar a líród mar siad sanna táchan cín agus an cumar go bead sanna bheith cáilethe don giad Bhabhtaí agus séirchic an óthe an sanna cup. Seachúniad inis agus banile há gimmert anmhaithir fad a bet Mary Butler ach mátá sí gimmert go má bín dearútaí an andas na héine. Agus is son go bín Naomh níl atá techt chun Pháirc sa dus na Gaeil Óga. Cíimí an na dí teachta seachta bhaint na háte leis. There be Michelle ní chonéile tháinig isteach an son agus solam an áid eisling ní láthirta go leor ama fós ige Naomh Leitir Móir teachta neiste chluithe cai sé a dhéanamh go tappaig agus níoga sé a neiste chluithe le dro fesan na mar sin sellh na caide a gcónaí an sáinne sé gas na Gaeil Óga agus nábhdeáil ó scór a bháin eile din semach má raim sin ró sin an scórsa go bené deire le muinte na háte hiach nach cha cehar
sé faointe diaag ag for na háte, dó tí diaag, na buinte diaag, ní bhhargam an abacus a bheith go suaslam ó chéaríinmh, an cumad suas leis a scórsa. Ag seachú na Gaeil Óga san brúatá se a chur idige amach san a sin seolta go hárdach ní chrín an bhabhta bháin eile agus an éirecht san a methe fórí le chuomh nig fádaí nig Conall Tá se chomát le scór fan rása don gluthe. Agus tá se clustan sa gnáin da blíine go bhfuil tí nómad de amchúteh gortathe le nimmartan sa an chlár ardahan sa ach má se níl go leor am chun teachta ní ar a bhfuilech caiisiad cosintí anna bheitsáir éirecht ó Róisín agus má chaile na Gaeil Óga sa be sé dímách leis an csiacha há déanta chu leis a gluthe mar dim semach go mné chearú éirecht cura a múacha ní a go chéile scóir na fachtacha ach táach pointe eile aimse có bhachan bearnas an miad amach go chead faointe agus bhachan dá scór a tasáiltan san ó Leitir Móir ach mar a hasan rodí sa go san atá sellh na cade dianta go maithan san na gen timiróir Lord Pháirc Kate ní láirta sin builte suasacha ach dianta go maithan san na béhan Nick Philip agus he builte ar naisicha agus siar a héinsead an báta san. Seachún is Mary Butler agus an immert ar fadan sa Sathairn le leis na Gaeil Óga. Béhan is cadíana sí sin déna sí darúd ar a líróid agus a bhfuil íirecht a bháin eile an án do Leitir Móir an cicséir brunta ora. A cáo se a foiineh na himiróí a tréchan san na mos cnebh ná bheidís. Béidir go bhfuil a ré is séide ach mátá an tócht ard go maithe an sa ar Pháirc chaide an Mhaimín ar a Leitir Móir. Seachúniad in is Leitir Móir ach níoracht san na methe haris a daibh lín agus leis na Gaeil Óga bheith san na stólim cé go bhfuil mar taobh lín ach dim semach go bhfuil gansaí Leitir Móir a siút. Agus é díargin cinine a thuairt do fuair na háte ach deanta go man san na Mary Butler agus neadar raibh sé methe agus cloisin sibh san. Agus ní móna sásta tá na Gaeil Óga leis an cinine san agus dim semach go le cartacha ná raibh an chaid san na methe haris a taobh lín ach má se tá sellh na caidecha san inis agus iad a bris amach leis agus sé ar chic brunta ar a san agus an gluisimíad an adóg dearnach an sa ón réitóir. Ní bheith géin dahain é chur an sa ora í sin a hógant agus í sin builte amach inis chomhfada le orla dohartaí. Orla agus cail orla a fáilte foiineh an sa tránóna mar tá sí igimmert nótála ar fad agus í amacht ó chús an chluthe. Seachún inis na Gaeil Óga an bearnas an de tíofaointe adara ní higí na seacha Mary Butler inis I ddearg spás a chrothúda héin agus an pasan seolta isteach agus íirecht ar faointe an san ar deire. Agus is son go bí Sarah Bryant a thug féin íirecht san achas ar fórí le chuig san agus má bhí cheir íirecht a mehéir fórí lothe in ní a go chéile fágan san go bhfuil an cúigiú ceann na ní a go chéileach má hétar an adógus iad san chun cín ní a cuiineh ar na hiireachtaí a chuirdar a múbheisiad ach a cuiineh ar I gcéad báteile agus cuman na maithe inis a Róisín ní chéilech ar cadíana sí sin pas láimh a seoltaisteach an san ach sin sár chosint agus caiisiad an chaid san a bhogus suas an Pháirc agus í a bhogus suas go tapaig mar tá deire an chluthe an nán rún agus é sin díreach ráte tá an fadóg dearnach séite an sa ar Pháirc Mhaimín ar a Leitir Móir agus bua I get maná an ard chair agus cadé mar teachtaí ar dianta san bhí ar sé faointe chun deire ag tús an tarna le chair a sé ógrah cór na gaothacha agus siad san a hen chun cín go dtí chiad bhabhta eile an scór dearnach an sa a Pháirc chaide a Mhaimín I Leitir Móir
Naomh anna Leitir Móir a ceathair na Gaeil Óga a dó a tídiag hasúlingum go muinehar an éiread san tainmhas a sa bhuinesa as be me libh níos íanaí inniuh. Anna sí sin leisúd pas láimh seoltas an sága seachún Naomh anna Leitir Móir ag san na túirt faointach í méisteach an san Tá Mary Butler í tamil a bha chombáide ach má se pas seolta ceisiúd agus é sin buailte go háirdacha agus sin ní chéile chuirnis chaid fachta ceisiúd agus bhfuil deis scórálan sa I gceist na Gaeil Óga Hadda there na mór steach cagus iad the diarig discoráil a chrathúgáibh héin agus é sin seoltaisteach stin semach go bhfuil sé sin imhéisteach sa bháin na Leitir Móir bhfuil freigra chu san ar a máidean san sin pas le dar a bhisteach an san chomhfada le ní chonare bhí ámacha bhí deir na háitigh sa módíireach núsáideach san inis agus is a cuine bhar bháide háisiad ní leon át faoi san agus nóra fuair Josephine Butler Cháile mu tí seo cuine bhar bháide tá sí tamil bha amach máideach má se pas le dar seoltaisteach an san agus sin scór san riile montáiste an nimmart igen réitóir a cha buntáiste bhfuil deire leis níl mar Mary Butler Be sé seo dain séireach mar tá sé ag Christine ní chonare báide fachta ce luas a chluthe pas le dar bhisteach an san agus báide eile ein stobar san a chanis do chéit agus deiscórálan sa don Naomh anna Leitir Móir sin buailte agus bhfuil sí an polla agus má bhfuil sí an banán an hechar an sa good Leitir Móir ach seachún inis far na háte agus sin ádaíarcht an san hí brúdí a bharach í san éideag ach seachún inis na Gaeil Óga agus hí siúrálta gur a cuine bhar scór a háisiad íarcht mór grí mílteach an san seolta Erig gaid agus deisian is again Naomh anna Leitir Móir Bíseach leis sin ach níl mar droíarcht an san agus an chad san seolta Harris Jo sí ó Bharbre fós a tealathe deise cadál chun cían an sa sin buailte go háir í sin buailte go crí